Assalamualaikum bosku. Kembali lagi bersama channel Salam Petualang. Kali ini aku bakal ekspor di salah satu tempat atau rumah terbengkalai ini. Dengar cerita di sini rumah terbengkalai ini rumah pembantaian satu keluarga dibantai. Lokasi di Palembang. Malam ini kami bakal ekspor di sini. Saksikan video. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum bosku. Ini salah satu rumah terbengkalai di kota Palembang. Rumah ini udah terbengkalai puluhan tahun, kurang lebih 20 tahun sih. Dengar cerita warga di sini kurang lebih 20 tahun. Di sini juga banyak juga dari warga penunggu makhluk di sini mewujudkan diri. Suara juga dari dalam rumah ini kayak dentuman, kayak suara nangis, tapi nggak tahu juga di sini. Di sini aku merasakan aura di sini panas, walaupun keadaan di luar mendung mau hujan, tapi di sini keadaan astagfirullahaladzim. Gila. Auranya di sini gila loh. Kalian mungkin merasakan aura di sini. Lihat aja kalian. Ini terbengkalai semua nih. Barang-barang di sini udah habis semua nih. Aku pengen ngerasain interaksi di sini. Apa bentuk wujudnya atau apa di sini? Astagfirullahaladzim. Gila men. Tempatnya sumpah demi apapun loh. Tempatnya luar. Eksistensi kalian. Apapun bentuk wujud kalian yang ada di sini, tolong tunjukkan. Astagfirullahaladzim. Dengar suara kalian? Kalian dengar suara? Astagfirullahaladzim. Kalian nongol, tunjukkan. Apapun bentuk wujud kalian, kalian tolong nongol. Kok redup kali senter aku ya. Astagfirullahaladzim, ini apa ya? La ilaha illallah, ini apa ya? Kayak ada yang lewat. Ada yang lewat. Rumah ini 2 lantai, geng. Rumah ini 2 lantai, bosku. Di lantai ini kayaknya kamar anak-anak deh. Aku tadi jujur ya, pertama masuk tadi di sini dengar suara kayak ada anak-anak bermain kayak gitu di sini. Astagfirullahaladzim, ngeblur, geng. Ngeblur, bosku, ngeblur. Halo. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim, kayak ada yang lewat. Sumpah demi apapun loh. Kalian dengar nggak? Di sini kayak ada suara geraman, rintihan. Tuh ada suara dentuman di atas. La ilaha illallah. Kayak ada orang ngobrol, dengar nggak di sini kalian? Kayak ada orang ngobrol loh, demi apapun kayak ada orang ngobrol. Kayak ada orang ngobrol loh, demi apapun. Astagfirullahaladzim. Di sini loh aura yang paling kencang di sini yang aku rasain. Yang paling aku rasain daerahnya sebelah sini yang paling kencang loh, sebelah sini.
Sebelah sini yang paling kenceng. Coba ya aku naik ke lantai 2 ya. Demi kalian aku coba naik ke lantai 2 ini. Tuh lihat tuh tangga ini aja udah berantakan. Di sini ini lantai 2-nya. Rumah ini luas loh. Mungkin ditunggu oleh berapa keluarga loh. Di sini ada 3 rumah loh. Di sini ada 3 rumah terbengkalai. Di ujung sana ada rumah kayak gudang besar juga. Di ujung sana ada kayak apa namanya tempat kolam-kolam kayak gitu. Nah di samping sana, di samping sini itu rumah juga seperti ini tapi 1 tingkat dia. Oh my god, ini meja belajar. Mungkin tempat anak-anak itu belajar ya. Astagfirullahaladzim. Eh, kayak ada yang lewat, sumpah demi apapun. Halo. Astagfirullahaladzim. Kayak ada orang tidur di sini loh. Sini kayak ada orang tidur loh. Nih. Kayak ada orang tidur loh demi apapun. Banyak kali suara-suara aneh di sini bangsat. Astagfirullahaladzim. Kok aku ngomong kotor ya? Banyak kali loh pergerakan di sini sumpah demi apapun loh. Aku yang merasain aja. Merinding loh aku di sini sumpah loh. Beda aku biasa lab di aplikasi sebelah ya. Itu nggak ada merinding-merinding, ini aku kok merinding kali loh demi apapun loh. Ini yang kurasain di sini. Yang kurasain di sini kayak ada penunggu, sosoknya bapak-bapak loh. Tiba-tiba deras sekali anginnya sumpah. Di sini aku kayak ada sosok bapak-bapak loh. Ada yang manggil. Halo. Sini juga banyak suara aneh loh bosku. Banyak suara aneh. Gak tahu suara apa di sini, banyak kali suara-suara aneh. Kayak ada yang menjerit tapi tipis. Tiba-tiba tadi redup senterku. Sumpah demi apapun, aku merinding di sini. Astagfirullahaladzim. Aku pengen ngerasain penampakan yang ada di sini loh. Ini bagian di belakang rumah ya bosku. Astagfirullahaladzim, ini apa ya? Ini apa lagi ya Allah, kayak ada orang itu ya. Masa bodoh lah ya, kita menjelajahin tempat ini ya. Siapa tahu mau hujan ini bosku. Deras sekali anginnya bosku. Kalian dengar di sini anginnya deras sekali loh. Ini bagian apa ya di sini ya? My god. Banyak kali suara-suara di sini loh. Kayak ada yang bersiul. Ini apapun kayak ada yang bersiul loh. Aku ngeri orang gila loh di sini, soalnya aku lihat ini tempat tidur loh. Ini aku ngeri ada orang gila loh. Apapun ngeri ada orang gila aku di sini. Gila, terbengkalai semua ini tempat. Nih tempat orang tidur nih. Suara. Ada suara orang ketawa.
Mungkin lokasi ini udah pernah dieksplor oleh anak-anak eksplor Palembang juga sih. Mungkin di sini. Soalnya udah berantakan kali ini tempatnya. Udah itu aja bosku ya. Sebelum kalau kalian suka sama channel ini, tolong kalian subscribe bosku, like, komen, dan share biar channel ini semakin berkembang. Tanpa kalian channel ini gak akan maju bosku.